a hringso Laimi, Laimi nih kan ngeih ve mi lentecelh lakah a sunsak mi paih lentecelh lungsung thinbo um lo nak in tual thami hmun ma an tuah mi paih bual a ti bu an vok an chih cang mi paih bual hei lai pasal tha pawl mama tha pawl thiam bik mi pawl nan ready cang maw? Tha lei zo ah a ṭhawng bik cio cio, ralṭhat lei zong ah aa khat cio cio, thiam mi pawl hmai a rak chuak, ngam timi pawl hmai a rak chuak. Tu bak kan thok cang, tu bak kan thok cang. Thaizing timi um ti lo, ka rat lo timi um ti lo, palh sual timi um ti lo. Na thiamnak na thazaang chuah rih hlah law, khup i bil law, tai hei tlai law, paih zuamnak caah a khat, hnih, thum. Khelcung sual la tennis ko kan in me sia pi lang i me ko tennis ko kan in wa khelcung sual la tennis ko kan in me sia pi lang i me ko tennis ko kan in wa khelcung sual la tennis ko kan in me sia pi lang i me ko tennis ko kan in wa Khelcung sual in an put cang lai khi Nihin ni ah cu hlan i kan Lairam i um bal lomi ṭhengcung lai paihnak stage onnak kan nei deng le atu caan i rak mi hi CULA kan hruaitu hna le CC kan ṭuanpi hawi hna le midang dang kan si hna i atu caan ah hin ṭhengcung lai paih paihnak hi The Lairam Times nih A luancia thlali thla thok khan ram kan rak ot cang le atu hi kan van lim cang. Hi hnu i kan tuah ding a voi nawl i kan tuah ding cu Lai paih paihnak a caan kha a van si ko cang. Mah cu hlan cun a onnak hi a sining tein hman kha kan duhmi a si. Cucaah cun vawleicung Laimi hna nih kan rak theih cio awkah A voikhatnak ah kan Lairam ah Lai paihpainak ṭhengcung kha tu a van si. Atu onnak kan nei lai. Cucaah cun kan caan hna Pathian sin i a kan chanhpiak dingin hika lei ah CUA lei in kan treasurer kha ka van sawm la le Pathian sinah thlacamnak an kan neihpiak ta seh. Pathian mah buan tlung hlah. Lalpa kan Pathian tak van a mi i mi umpuina te a ri kan chang zel a, kan lawm em em ai hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Lalpa hnamah min din a, ṭawng hran min pe a, ramri fel tak Lai fate tan min kan sak a. Chuan chumi chhungah chuan Laifa te tan pawl ropui tak Uaile min pe bawk a, kan lawm em em a ni. Uaile te hi nangin min thlah tham lo va, min awmpui reng a, Laifa te, Lai hnam te, Lai mipui te tan hian Lalpa theihtawp a chhuah thin a, mal sawm thin a ni tih kan hria a, lawmthu kan hrilh bawk a che. Tichuan Lalpa Pathian, vawiin hunah pawh hian hei Lairam leh Lai hnam tan Lai paihna tur hmun, Lai peih infiamna khelhna tur hmun stage ropui tak te min pe leh a, heng te hi rawn theih maiin tun hunah hian peih fel sa diamin kan hma hian chhawp chhuah in awm a ni. Heng kan hun hman tur te hi Lalpa nangin min telpui la, heng kan hnam, kan ram leh kan hnam ina infiamna kan neih te hi kan thalai te ah hian ngaihhlut lo ni chho zel sela. Chuan heng lai peih hmang te hian laifak te kan inunaunna lo ti nghet zual zel turin i mi awmpuina te, i mi malsawmna te vawiin hian a tharin kan rawn dil a ni. Vawiin kan hun hman tur zawng zawng i kut ropui ah kan rawn hlan bawk e. Chung zawng zawng chu kan Lalpa Isua Krista hming kan rawn dil e. Atu caan ahcun a onnak caan kan neih hlan ah khan a tuanbia tu Lai Paih Ṭheng cung kan on ding kha chim dingin hika The Lairam Times Executive Editor Robert Cinzah atu ah ka va sawmnak caan si la. Nihin ni caan ah nun a kan hrawmhtu hawi le kom vialte nan cungah le a hlei in CULA hruaitu hna le CEC nan cungah hmasabik ah lunglawmhnak bia ka chim. Hi bantuk Lai paih kong he pehtlai in chim tikah a kan liamtak ciami tleicia kan pa Stephen Ni Kio kha mitthlam ah a cuang ngai ṭheo. Zeitiah cun vawleicung Laimi vialte nih paih hi vawlei ah siloin ṭheng cungah hi bantuk donhhlei cungin ai tuah khawhnak hnga ding caah hmasabik ah a chuahpitu le paih a paihpi hmasabiktu hna a si. Cun amah hi Lawngtlai Laimi zong a dawtu a si. A liamcia kum 20 lio hrawng ah khan hika Lawngtlai zongah Laiholh le Laica Lai nunphung kha a rak vahvaihpimi a si cang. Amah thawngin Hakha lei zong a si ah hmunkip ah paih hi bantuk ṭheng cung paihnak hi amah thawngin tuah a si. Hika Central Lairam chungah hin cun atu hi a pakhatnak ding ah khan a si. Cun hi paih ṭheng cung paihnak ding sernak ah hin vawleicung Laimi paih ṭhawng hna Biak Hmun Sang le Rung Lian Ceu le an hawile kom hna zong nih khan chawva tampi an kan dirhkamh. Hi ṭheng cung paihnak ding kan tuahnak ah hin singkhat leng a dih. Singkhat Mizo cun nuai khat leng kha a dih. Cun hi paihnak ding caah hin kanmah Dalai Ramṭham nih cun paih phunglam vawleicung Laimi hna nih an hmanmi he i tlak ningin paih phunglam kan sermi hi pheih 15 hrawng a si. Hi zong hi CULA hruaitu hna he zong khan i ceih ṭhan i chap a herhmi le zuh a haumi zong kha zuh ṭhan khawh le chap ṭhan khawh a si. Cun a hlei in kan duhmi cu zatlang paih hi um kho zungzal seh ti kha a si. Hlanlio i kan pupa hna chan i an rak hmanmi ahcun zatlang paih khan an hman i zatlang paih i bual a comi kha paṭhuang taktak a si. Cun atu chan ahcun taksa sining le vawlei khuacaan ei thlen ca taksa a ngan deuhmi le a hme deuhmi an um kho. Mah caah cun rihzan zong kha mah le kg tawk in rihzan zong kha ṭhen khawh ding caah zulhphung zong kha tampi kan tuahmi kha a si. Culawng silo hi paih ser khawhnak ding ah tlamtlinhnak ding ah hin a kan serpiaktu hna kalan hna an cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha ka van langhter ter fawn. Culawng siloin a kan dirkamhtu le re a kan theihpiaktu hika Puya Thang Nget le kutzung thiam in Rona cung zongah khan hika hin lunglawmhnak kha van langhter ka duh. Cun hmailei zongah hi kan paih hi kanmah ta lawng a si lo, hika vawleicung Laimi vialte nih hman khawh ding caah khan a si. Hi kan paih a ṭhanchonak ding le paih hi nunphung a si caah hi kan nunphung zong hi vawleicung Olympic a si ah a dangdang hna zongah chuah khawhnak ding zongah lam kan lam kan kawl cio zong kha a herhmi a si ti kha hi kan sernak kong he tlawmpal in van chim ka duhmi si kai lawm. Tu cu Lai paih paihnak ṭheng cung stage onnak caan a si cang lai i a kan onpiaktu dingin Central Young Lai Association i Vice President rian a ṭuan liomi Pu Ti Ro Hlu Pui kan sawm lai i amah nih onnak a van ngeihnak caan si lai. Atu kan sawm. Nihin ni August ni 22 kum 2025 nihin Lai pei peinak ding stage hi Laimi hna nih a herh caan poah hi kan hman awkah atu thawkin kei Ti Ruhlupui Vice President Central YLA nih ka hon. Aw, kan i lawm tuk hringhran. Tikhan Lai peipeihnak ṭheng cung cu Laimi hna nih a herh caan paoh i kan hman khawh dingin on a von si cang. Kha vial kha kan caan hman khawhmi a si ko i tikhan kan caan cu kan donghter ko la. Kan i lawm tuk hringhran. Kan i lawm.